Pamiarsa Punapi Gatra, katemu malih sareng titiang Beli Pucuk. Lan titiang Gék Bang. Ring acara Gatra Bali, Bang Bang TV. Nemonin rahina Buda, pinanggal 12 Agustus 2026. Ngiring piarsayang puniki gatra sajangkepnyané. Inggih, pamiarsa, kawéntenan liputan ring wewidangan Désa Barak Dieng. Wénten kejadian sané ngawinang héboh para wargané sami. Sasampuné wénten anak istri ngamanggihin somahipun nyolong semar utawi mamitra. Kejadian punika nadak ida dané ngawinang ricuh. Samaliha sané istri kari winuda utawi déréng cukup umur. Miwah akéh pisagané nulungin sané istri lan mautsaha mangda kejadian punika nénten mamanes. Raris, sapunapi sujatiné kawéntenan kejadian punika? Para pamiarsa sareng sami, ngiring ngantosang orti sajangkepnyané. Para pamiarsa sané wangiang titiang, jero malih sareng titiang jagi miragiang orti sané patut ring rahina puniki. Sampun kejadian sané ngranayang para wargané biuta, titiang sampun kacunduk malih sareng sané maliput kejadian punika ring genah kejadian. Indik keterangan selanturipun, titiang jagi nyerahang informasi ring sané maliput ring genah kejadian punika. Antuk mangda durusang. Inggih para pamiarsa sané wangiang titiang. Ring galah sané becik puniki titiang jagi ring Désa Adat Barak Dieng. Ring désa puniki wantah anak agung sané mamitra utawi nyolong semara sareng anak ring di bawah umur. Ring inggih sareng puniki mangda uning napi sujatiné sané kamargiang, titiang akan bertemu sareng Kepala Désa Adat. Terus, Mas, tulungan sak rekam. Ya, Om Swastiastu, Pak, ampura niki nggih. Nganggu akidik waktuné niki nggih. Titiang jagi ring reporter Bang Bang TV, titiang jagi mataken niki. Ini nyén niki. Dengan masalah ini. Oh, tiang reporter TV niki, Pak. Tiang jagi ngeliput kejadian anu viral ring désa niki. Nah, itu ada kejadian viral, apa nih viral? Nak mula nénten viral soalnya malu kejadian, soalnya yén tiang ngeliput malu viral kejadian. Nah, jadi tapi kan kita kan bisa. Nggih, tiang langsung ya deh, ke pitaken kapertama soalnya Pak Brana waktu cerita sama Bang waktu no. Nggih, ané sané kapertama, napi sebenarnya ané kejadian itu? Nah, sané sampun kejadian niki, nah, ada anak lanang nika mamitra ya anak di bawah umur begitu, kena labrak kurenané begitu, nih kurenané ngomong, mune dua adi ané ada di atin beliné, begitu nih beli selalu ngomong, nah, tentu seperti ané adi bayangkan. Kan tuh, wes kan nak tiang mau balik beritane, nak tiang mulai di arep tiange risuh, rusuh san beritane gitu. Nggih, nggih, matur suksma apa? Antuk informasi waktu puniki nggih. Tiang matur suksma ya, Pak, nggih. Nggih. Niki matur suksma antuk galah ring titiang lan titiang waliang antuk Beli Pucuk lan Gék Bang. Inggih, matur suksma, inggih laporan saking Mang Dendu. Bapak, Ibu, lan para pamiarsa sareng sami. Kejadian punika dados guru ring ida dané sareng sami. Prajuru sané tiosan mangda lédang nanganin kejadian punika. Mangda becik miwah mangda nénten wénten karugian. Utamané yéning jati wénten anak alit sané déréng cukup umur sampun ngantén. Asapunika orti sané mrasidayang kaatur saking titiang sareng kalih ring galahé puniki. Titiang Beli Pucuk. Lan titiang Gék Bang. Matur suksma antuk uratian para pamiarsa sareng sami. Om Santi, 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 Om.